Հաւատացող մարդը։ Հաւատացող մարդը այն մարդը չէ, որ կը հաւատայ, թէ Աստուած ամէն բան կրնայ ընել, այլ այն մարդը, որ կը հաւատայ, թէ Աստուած պիտի տայ իրեն ինչ որ անհրաժեշտ է իրեն համար։ Սուրբ Յովհաննէս Կղեմացի։